tere , mina olen Jaan Leiman ning tänastes teaduse uudistenupukeses saab juttu olema väljakutsetest , mis on seotud juhtimisarvestuse uuenduste rakendamisega . täna oleme välja valinud samanimelise teadusartikli , mis on välja antud 2022. aasta detsembris ning koostatud tuntud teadlaste poolt Babaji Ovieevu , Sayed Tanvir Hussain ja Chipo Zimbi . soovitame kõigil finantsjuhtidel , ettevõtete võtmeisikutel ja finantshuvilistel kõrvad kikki ajada , sest ju teie võib see uudis eriti huvi pakkuda . head nautimist . Ojevo , Hussain ja Zimbi on oma uuringus tuginud ligi 100 allikale , millest valdav enamus on teadusartiklid . varasemalt on uuritud , mis võivad olla väljakutsed juhtimisarvestuse uuenduste rakendamisel . põhjuseks võivad muuhulgas olla tippjuhtkonna ja teiste uuenduste elluviimisega seotud isikute tegevused ja hoiakud , kuid ka tehnoloogilised ja ressursilised võimalused ning skeptilisus , kas uuenduslikud juhtimisarvestuse tehnikad loovad ettevõttele piisavalt palju uut väärtust . samuti on uuritud erinevate väljakutsete omavahelisi seoseid , kuid vähe on uuritud seda , kuidas üks väljakutse võib põhjustada , võimendada teist väljakutset . just selle küsimuse lahendamisse on soovinud artikli autorid panustada . ning kuna varasemalt on suuremal määral viidud läbi uuringud arenenud riikides , soovivad autorid teha seda just arenguriigi näitel . autori teisteks uurimisülesandeks on uurida uuenduslike juhtimisarvestuse tehnikate ehk strateegilise juhtimisarvestuse kasutusele võtmise kaasnevaid väljakutseid , nende omavahelisi seoseid ja mõju sellele , kui laialdaselt on strateegiline juhtimisarvestus kasutusel . uuringus osalesid 45 Nigeerias börsil noteeritud tegutsevat tootmisettevõtet . Ettevõtetele saadeti küsimustik , kus paluti vastajatel hinnata strateegilise juhtimisarvestuse kasutamise aktiivsust ja selle rakendamisega seotud väljakutseid . viidi läbi peakomponendi meetodil analüüs ning erinevaid teste , et hinnata andmete sobivust , valiidsust , reliaabsust ja faktorite piisavust . autorid jõudsid järeldusele , et olulisemateks takistusteks uuenduslikele juhtimisarvestuse tehnikate rakendamisel on suured kulud , teadmiste , kogemuste ja oskuste puudumine , vähene teadlikkus ning vastumeelsus uue süsteemi kasutuse võtmiseks . kohati oli arusaam , et strateegiline juhtimisarvestus ei looks piisavalt uut väärtust . väljakutsete esinemises mängivad suurimat rolli piiratud teadlikkus ning tippjuhtkonna puudulik toetus strateegilise juhtarvestuse rakendamiseks . tänan .